Mi rivà la peraule dal Signôr: Fi dal om, volte la muse de bande di Gog, te tiere di Magog, princip di Ros, di Mesec e di Tubal, e profete cuintri di lui. Dîsi: Il Signôr gno Diu al dîs cussì: Ve chi che o soi cuintri di te, Gog, princip di Ros, di Mesec e di Tubal. Ti strissini vie, o metarai une smuarce tes tôs gramulis, ti fasarai marçâ, te, dutis lis tôs schiris, cjavai e cjavalîrs, vistûts a puntin. Une sdrume di no rivâ a contâle, cun scût, cun petorâl, dut cun la spade prontade. La Persie, l'Etiopie e Put a son cun lôr, cun scûts e cun elmets. Gomer e dutis lis sôs schiris, la int di Bet-Togarmà, lis tieris de tramontane e dutis lis lôr schiris, un stragjo di popui a son cun te. Fuarce, fasiti fuarce, tu e dute la sdrume dadedongje di te, tu sês la lôr salvece. Dopo une vore di dîs ti rivarà l'ordinance, tai ultins agns tu marçarâs cuintri de tiere di chei che a son scjampâts de spade, dasdongje di tancj popui sù pes monts di Israel. A son stâts par tant timp vitimis de spade, e cumò a son saltâts fûr dai popui e a vivin sigûrs. Tu larâs sù, tu plombarâs come un burlaç, tu sarâs come un nûl che al tapone la tiere, tu e dutis lis tôs schiris e un disordin di popui insiemi cun te. Il Signôr gno Diu al dîs cussì: In chê dì al sucedarà che a saltaran fûr i tiei progjets platâts, e tu imaniarâs i plans de tô tristerie. Tu disarâs: O vuei lâ sù cuintri di une tiere esposte, o vuei lâ sù cuintri di un popul cuiet, che al vîf sigûr, a vivin cence muris, cence rostis e cence puartis. Par strafuî, par rafâ, par puartâ une altre volte la tô grife sore des ruvinis tornadis a fâ sù e suntun popul tirât dongje dai forescj, che si procure besteam e robe e che al vîf tal umbriçon de tiere. Sabe, Dedan, i marcjadants di Tarsis e ducj i lôr borcs ti disaran: Sêstu vignût par netâ? Âstu dadedongje la tô sdrume par rafâ, par puartâ vie arint e aur, par cjoli besteam e robe, par fâ une prede fenomenâl? Par la cuâl, fi dal om, profete e dîsi a Gog: Il Signôr gno Diu al dîs cussì: Cuant che gno popul Israel al vivarà sigûr, tu ti scjaparâs sù. Tu rivarâs de tô tiere, dai ultins confins de tramontane, tu e une sdrume di popui cun te, ducj a cjaval, une schirie grande, un esercit di no rivâ a contâlu. Tu larâs sù cuintri dal gno popul Israel, tant che un nûl al tapone la tiere. Chest al sucedarà tai ultins dîs. Ti menarai te mê tiere, parcè che i forescj a viodin trop che mi palesarai sant midiant di te, Gog, devant di lôr. Il Signôr gno Diu al dîs cussì: Sêstu tu chel che o ai fevelât di lui za timp amieç dai miei servidôrs, i profetis di Israel, che a àn profetât par chei dîs e par chei agns che ti varès menât cuintri di lôr? Po ben, cuant che Gog al vignarà cuintri de tiere di Israel, sentence dal Signôr gno Diu, la fumate mi petarà sù te muse. Te mê gjelosie, tal ecès infogât de mê rabie, o zuri che volte al sarà un grant taramot te tiere di Israel. Devant di me a tremaran pes dal mâr, i ucei dal cîl, lis bestiis de campagne, ducj i nimâi che a strissinin sul teren e ducj i oms che a son su la face de tiere. Lis monts si sdrumaran, a slacaran lis cretis, dutis lis muris a colaran par tiere. Po o clamarai sore di lui, sore di dutis lis monts di Israel, la spade, sentence dal Signôr gno Diu, e si varà une spade cuintri di chê altre. Lu cjastiarai cu la peste e cul sanc, o fasarai vignî jù slavinis e tempieste, fûc e solfar, parsore di lui e parsore des sôs schiriis e parsore di ducj chei popui che a son cun lui. Cussì mi glorificarai, mi palesarai sant, mi fasarai ricognossi devant di une vore di forescj, e a ricognossaran che jo o soi il Signôr.